بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. Тховса 10 терхӀ дӀаделина вай? 10 терхӀ дӀадели вай тховса. Исс марха дӀадели вай. الحمد لله. Тховсалера вай дарсан цӀе: في آداب الصيام الواجبة. Важиб долуш долчу марханаш кхабарехь долуш долу гӀиллакхаш лардан дезаш долу. إخواني، اعلموا أن للصيام آدابا كثيرة. Шуна хаийла, вежарий, оцу марха кхабарна гӀиллакхаш хилар дуккха. لا يتم إلا بها, и гӀиллакхаш ахь оцу марханца кхочушдарций бен, и марха хьан кхочуш ца хуьлуш. ولا يكمل إلا بالقيام بها، وهي على قسمين, шин декъе ду и гӀиллакхаш боху. آداب واجبة, важиб долуш гӀиллакхаш ду цу марханца леладан дезаш. لا بد للصائم من مراعاتها والملاحظة عليها. ЧӀогӀа терго ян езаш марха кхобучо. Важиб долуш гӀиллакхаш ду боху. وآداب مستحبة, лелийча дика долуш долу гӀиллакхаш ду цу марханца. ينبغي أن يراعيها ويحافظ عليها, марха кхобуш волчо там болуш шаьш лардан. Важиб ду оцу марха кхобуш волчо лардан дезаш долу гӀиллакхаш цу марханца. Суннаташ ду боху, мустахьабаш ду боху. فمن الآداب الواجبة, важиб долуш долчу гӀиллакхаш, оцу марха кхобуш волчо лардан дезаш долу иза: أن يقوم الصائم بما أوجب الله عليه من العبادات القولية والفعلية. АллахӀа шена тӀехь важиб дина долуш долу, ала дезаш долуш долу Ӏибадат хуьлийла иза, я дан дезаш долу Ӏибадат хуьлийла иза, уьш цо лардеш хилар. Муьлхха АллахӀа шега ларделахь аьлла тӀедожийна долуш долу важибаш, олуш долу дешанца долу важиб хуьлийла, я деш долу действица важиб хуьлийла иза, цу тӀехь и сутара хилар, цо уьш чӀогӀа лардар, и важиб ду шуна, и хьалхара гӀиллакх ду боху. ومن أهمها الصلاة المفروضة, Дала фарз дина долуш долу ламаз лардар, марха кхобуш волчо цу марханца лардан дезаш долчу гӀиллакхашах важиб гӀиллакх ду иза боху. Марха кхобуш волчо ламаз дар. Хийлаза го-кх вайн марха кхобуш адама ламаз деш ца хуьлу иза. Эцу шарахь вообще цхьа а ламаз дина ца хуьлу иза, амма и мархи бутт тӀе ма беънехь, дӀаволу-кх иза, ламаз до цо, марха кхобу цо. Но кхин йолу хенан чохь ламаз деш вац иза. التي هي آكد أركان الإسلام بعد الشهادتين, шахӀадат даладинчул тӀаьхьа шел чӀогӀа коьрта а долуш, цхьа а Ӏибадат доцуш, оццул чӀогӀа коьрта Ӏибадат ду и ламаз. فتجب مراعاتها, и лардара важиб хуьлуш ду, بالمحافظة عليها والقيام بأركانها وواجباتها وشروطها, оцу марханна рукнаш, аьлчи оцу ламазан рукнаш ларъярца, оцу ламазан важибаташ лардарца, оцу ламазан бехкамаш ларбарца, и Дала фарз дина долуш долу ламазаш лардар марха кхабарна гӀиллакхашах фарз или важиб гӀиллакх ду иза. فيؤديها في أوقاتها مع الجماعة في المساجد, маьждиг долуш, жамаӀатехь, маьждигехь ламаз деш йолчу махкахь, молла кхойкхуш, къамат деш, оцу ламазе кхойкхуш, и молла кхайкхар хаза а хезаш долчу махкахьа бусулба стагана важиб ду, молла кхайкхина, оцу ламазе вола аьлла шена хезча, «حي على الصلاة», ламазе хьавола бохург ду иза. И кхайкхам шена хезча, цхьа а шарӀо къобалдеш бахьана доцуш, шен чохь ламаз дан йиш яц боху бусулба стеган. Важиб ду боху цунна цу кхайкхарна жоп делла цига вахар, жамаӀатца ламаз дар. فإن ذلك من التقوى, и ламаз жамаӀатца ахь дара боху, иза АллахӀах кхерар ду хьуна. التي من أجلها شرع الصيام, иштта марха шен дуьхьа, Делах кхераре дуьхьа, хьо Делах кхерарехь соввалийтар дуьхьа тӀедехкина ма ду вайна и ламазаш, и марханаш. وفرض على الأمة, умматан Дала фарз дина тӀедиллина ду и ламазаш дар. وإضاعة الصلاة مناف للتقوى, хьо нагахь санна оцу ламазийн хьакъ дойуш валахь, и ламазаш ца деш, и ламазаш мух-муху деш, Делах кхерар дайар ду ахь тӀаккха иза. وموجب للعقاب والعقوبة, АллахӀан бекхам хьуна тӀедожош хӀума ду и тӀаккха. قال الله تعالى, АллахӀа боху пайхамарш хьахийначул тӀаьхьа. Къуръан чохь, Марьям сурат чохь пайхамарш а бийцина, церан дикал а хьахийна, цул тӀаьхьа боху Дала Къуръан чохь: فخلف من بعدهم خلف, уьш дӀабевллачул тӀаьхьа, царах, церан тӀаьхьенашах болуш цхьа нах а хир бу боху Дала. Вай ду цо дуьйцуш дерш, по идее. Церан хьал муха хир ду боху? Бусулба нах бу бохуш берш бу шуна уьш буьйцуш берш. أضاعوا الصلاة, ламаз мух-мухо деш, ламаз пусар ца деш, ламаз хенаш лар ца еш, ламазе хьакъ дойуш нах хир бу уьш боху. Цул совнах, واتبعوا الشهوات, шайн дегӀан лаамашна тӀаьхьа бозуш хир бу уьш боху. Ламазца гӀийла хир бу уьш, шайн дегӀан лаамашна тӀаьхьа бозуш хир бу уьш, уьш бусулба а бу шуна в основе. Церан хьал кханалерчу къематдийнахь муха хир ду боху? فسوف يلقون غيا. Жоьжахати чохь Ӏазап Ӏовшийчу меттиг, майдангахь Ӏазап Ӏовшийчу меттиг хир ма ю церан боху. Ламаш деш бу уьш, делахь ламаз мух-мухо деш бу уьш. АллахӀа ламаз тӀедиллина заман чохь Ӏуьйранна хьайн Ӏуьйра ламаз дай, буьйсанна хьайн балхара чу веачарна диъ, пхиъ ламаз буьйсанна дан мегар ду хьуна гулдина аьлла, мичахь ду иза? Дан ма дац цхьа, АллахӀа шен-шен ламазан хан билгал ма яьккхина. Ӏуьйра ламазе шен хан ю. И хан дӀаяьллачул тӀаьхьа туьллуш ду хьан иза, наказание хир ю хьуна ахь тӀаьхьадалийтахь. Делкъа ламазан шен хан ю, ахь и тиллийтахь, цунна а бекхам хир бу хьуна. А вай хӀун ду, Ӏуьйра ламаз дой, балха дӀа а доьлхий, балхара чу ма даьхкинехь, делкъаниг, малхбузаниг, маьркӀажниг, пхьуьйраниг гулдой, подряд дӀадо уьш. Коьртаниг дина хилчахьана мегаш ду моьттуш. Дац дера. Ламаз дичахьана тӀера долуш дац, ламаз шен-шен хенаш ларъяр чӀогӀа коьрта ду. Жоьжахати чохь Ӏазап Ӏовшийчу меттиг хир ма ю царна боху Дала. إلا من تاب, оцу къинах, оцу ламаз шен хьакъ лар ца дарх, шен дегӀан лаамах тӀаьхьавазарх и вуху а ваьлла, тоба а дина, وآمن وعمل صالحا, иман диллина, юхане хила ма веза бусулба а хилла, дика Ӏамалш ян и волаваллалц. Оцунна боху: فأولئك يدخلون الجنة ولا يظلمون شيئا, оцарна Дала ша геч а дийр ду, ялсамани чу бохуьйтур бу ша уьш, цхьаьллиго цхьана хӀуманна зулам дийр дац ша царна боху. Амма хьо тоба а дина дохкох ца волий, и ламаш мух-муха леладой ахь, жоьжахати чохь Ӏазап Ӏовшийчу меттиг хир ю хьан, оццахь Ӏазап Ӏовшиний бен, наказание хьаэцний бен, оцу хьайн ламаза бахьанехь ахь дитина йолу и ламаш ахь хьайна ма тов дар бахьана долуш, ламаз хьоьга хьайна ма тов дан йиш йолуш хиллехьара, суннат ламаз санна хир ма дара цуьнан хьал, Дала фарз ма дина иза, хьан лаамехь дитина дац и Дала. Уггар хьалха хӀун ду элира вай? Бисмиллахь. Марха кхобуш волчо лардан дезаш долу ваджиб гӀиллакхашха Дала шена фарз дина долуш долу Ӏамал тӀехь и ларъеш хилар. И мух-мухо еш ца хилар. Царах уггар коьртаниг ламаз элира вай. ومن الصائمين من يتهاون بالصلاة الجماعة مع وجوبها عليه, жамаӀатца ламаз дар шена тӀехь ваджиб долуш, яъни, цу тӀехь мало еш нах карабо. وقد أمر الله بها في كتابه, Къуръан чохь Дала омра деш боху, فقال, цо аьлла, бусулба наха гӀазотехь болу заман чохь. ГӀазотехь, тӀем тӀехь бу уьш, керст нах, бусулба нах вовшийн дуьхь-дуьхьал безина, тӀом бечу меттехь ламаз тӀера долуьйтуш дац Дала. وإذا كنت فيهم, боху пайхамаре, وإذا كنت فيهم فأقمت لهم الصلاة, керст нахана дуьхьал лаьтташ долуш ламаз хан тӀехӀоьттинехь, ламаз дӀа а дехкий, فلتقم طائفة منهم معك, хьуна тӀаьхьахӀуьттуш болу нах шина декъе бекъалойла боху. Царах ах хьайна тӀаьхьа а хӀоттийти ламаз дай, وليأخذوا أسلحتهم, шайн герз шайгахь долуш, при себе оружие. Герз шеца уллехь долуш, шен карахь долуш дойла цара гӀазот. ХӀунда дойтуш ду иштта иза? ХӀинца билгалдоккхур ду шуна цо иза. فإذا سجدوا, يعني أتموا صلاتهم, и первый группа хьоьна тӀаьхьахӀоьттина ламаз дина яьллай, уьш дӀа а бовлий, важа ламаз дазбеш хьа а буьйлий, дӀахӀуьттийла. Ламаз, первый группано ламаз дечу заман чохь, и до первый, уллехь лаьттачу группан хӀорш ларбар ду тӀехь. Цара ларбеш балахь, хӀокхеран герзанаш шайн карахь ду лардеш, шаьш лардеш. Уьш хийцабелла заман чохь вукхара хӀорш ларбеш бу, хӀокхагахь шайн герз а ду. Герз охьа а дина дойтуш дац цаьрга. فليكونوا من ورائكم, шун тӀехьа шу лардеш дӀахӀиттина Ӏойла уьш. ولتأت طائفة أخرى لم يصلوا, тӀаккха ламаз ца динарш хьа а богӀий, цара ламаз дойла. فليصلوا معك, цара хьоьца ламаз дойла, وليأخذوا حذرهم وأسلحتهم, само еш хуьлийла уьш, шайн герз шайгахь хуьлуьйтийла цара. ХӀунда? ХӀокхара цхьа жимма шайн ламаз тӀехь расслабиться динчу моментехь, хӀорш берриг ламазна дӀахӀиттийтина, керстанах тӀелар кийча болу дела цара. فأمر الله بالصلاة مع الجماعة في حال القتال والخوف, кхерам болу заман чохь, тӀом болу заман чохь ца битина сахьабиш, АллахӀо жамаӀатца ламаз де аьлла бен. ففي حال الطمأنينة والأمن أولى. Нагахь санна тӀом бацахь, паргӀато ялахь, и ламаз жамаӀатца дар муххале ду, бусулба нахана тӀехь бу. وعن أبي هريرة رضي الله عنه أن رجلا أعمى, пайхамар заман чохь, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цхьа бӀаьрзе волуш волу цхьа стаг пайхамарна тӀевеара боху. قال: يا رسول الله, хӀай Делан элча, элира цо. ليس لي قائد يقودني إلى المسجد, хьуна ма-гарра, бӀаьрзе ву ша, куьг лаьцна оцу ламазе ша вала вац цхьа а вац шен. КӀант вац, лай вац, цхьа а бер а дац, ша куьг лаьцна, хӀора ламазе цу маьждиге хьакхехьа цхьа а вац шен. БӀаьрзе ву ша. Аьлча пайхамар цунах къахетий, فرخص له, дика ду тӀаккха иштта хьал далахь, бӀаьрзе а хилча, куьг лаьцна хьо маьждиге вало цхьа а ца хилча, тӀаккха хьайн чохь де хьайн ламаз аьлла, дӀавохуьйтуш хилла цо иза. وولى, букъ тӀехь и дӀаволавелира боху. فلما ولى دعاه وقال: هل تسمع النداء؟ И букъ тӀехь дӀаволавелча тӀехь мохь тоьхна пайхамар элира боху цунна: хӀай хьанех, оцу ламазе кхойкхуш хезий хьуна аьлла, молла кхойкхуш хезий хьуна боху цунна иза. حي على الصلاة، حي على الصلاة, ламазе хьадуьйла, ва ламазе хьадуьйла. И кхайкхам хезий хьуна? Къора ма вац иза. Цо хеза аьлча, قال: نعم. قال: فأجب, тӀаккха хьайн ламазе волахь, элира боху цо. Гуш вацахь, иштта пенаш тӀе куьйгаш хьоькхуш, оцу азан тӀаьххье дӀавоьдуш, цу маьждиге бӀаьрса гуш вац цо. ХӀетте а ца витина пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, маьждигехь жамаӀатца ламаз ца дича. Иза мичахь ду? Бусулба нахана юкъахь ду, молла кхойкхучу махкахь ду, и молла кхойкхуш хьуна хезчу расстоянехь хир везаш ву. И кхайкхам хезчу расстоянехь хир везаш ву, оцу маьждиге ваха хьуна фарз, важиб хила тӀедогӀуш. فلم يرخص له النبي صلى الله عليه وسلم, пайхамара, في ترك الجماعة مع أنه رجل أعمى وليس له قائد. БӀаьрса гуш а воцуш нахьний, бӀаьрзе и волуш нахьний, куьг лаьцна маьждиге хӀора ламазан и вига цхьа а воцуш нахьний, тӀаккха тӀера ца далийтинарх цунна пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, жамаӀатца маьждигехь ламаз дан дезаш хилар. وتارك الجماعة مع إضاعته الواجب قد حرم نفسه، قد حرم نفسه خيرا كثيرا من مضاعفة الحسنات. Оцу маьждиге вахана и ламаз жамаӀатца дан йиш йолуш нахьний, жамаӀатца и ламаз ца деш волчо шен дегӀан хазне санна йоккха ял йитина хьуна цо шена, яккха луш йолу ял ца йоккхуш йитина хьуна цо шена боху. فإن صلاة الجماعة مضاعفة. ЖамаӀатца ахь дина долуш долчу ламазан ял сов йолуш ма ю хьан. كما في الصحيحين من حديث ابن عمر رضي الله عنهما أن النبي صلى الله عليه وسلم, пайхамар боху, Ибн Ӏумарс дийцина долуш долчу хьадисехь, АллахӀ реза хуьлийла царна: صلاة الجماعة تفضل على صلاة الفذ ب27 درجة. Стаг ша цхьаъ дӀа а хӀоттина дина долуш долчу ламазала, жамаӀатехь цо дина долуш долу ламаз 27 даржехь сов долуш ма ду цунна боху. И ял йити цо шена боху, жамаӀат цо ца дечу заманчохь. وفوت المصالح الاجتماعية التي تحصل للمسلمين باجتماعهم على الصلاة من غرس المحبة والألفة وتعليم الجاهل ومساعدة المحتاج وغير ذلك. ЖамаӀат ца деш, хӀора бусулба стаг шен-шен чохь ламаз дича, цара лар ца беш болу, цара лар ца деш долу дика хӀун ду хьуна аьлча боху, иза бусулба наха вовшах тоху кхечу заман чохь царна юкъахь уьйр а хуьлу, безам а хуьлу, вовшийн беза а беза уьш, уьйр а хуьлу, къинхетам а хуьлу, вовшийн ца кхеташ дерг, ца девзаш дерг Ӏама а до, вовшийн накъосталла оьшучу меттехь гӀо накъосталла а до, то есть масалихьул иджтимаӀийя бохург бусулба нах вовшах кхетта царна хуьлуш болуш болу пайданаш бойуш бу-кх цара. Шен-шен цӀахь Ӏар бахьана долуш. Дуккха а пайданаш бу бусулба нах вовшахкхетарехь хуьлуш. Уьш бойу цо боху. وبترك الجماعة يعرض نفسه للعقوبة. ЖамаӀатца ламаз ца даро шен дегӀ кхерамалле дуьллу цо, Ӏазап хилар шена. ومشابهة المنافقين, мунепакъ нах тарло иза боху. ففي الصحيحين عن أبي هريرة رضي الله عنه, Аби ХӀурайрас дийцина долуш долчу хьадисехь деана ду, أن النبي صلى الله عليه وسلم, Делан Элчано, قال, элира: Пайхамар боху, صلى الله عليه وسلم: أثقل الصلوات على المنافقين صلاة العشاء وصلاة الفجر. Мунепакъ стагана жамаӀатца дан уггар хала долуш долу ши ламаз, иза пхьуьйра ламаз, Ӏуьйра ламаз ду боху. ولو يعلمون ما فيهما لأتوهما ولو حبوا. Оцу шина ламазехь йолу ял шайна хаахьара, когаш тӀехь шаьш ца бахкабелча, текха а текхаш богӀур ма бара уьш оцу шина ламазе боху. Оццул инзаре йоккха ял ю и ши ламаз жамаӀатца дина волчун боху иза. ولقد هممت أن آمر بالصلاة فتقام. Шена лиънера, шена дагадеанера, ламаз дӀадехка аьлла, ламаз дӀа а дехкийтина, ثم آمر رجلا فيصلي بالناس. Цхьаъ хьалха а ваьккхина, шен меттана ламазан цунна тӀехь нах хӀиттийна, ثم أنطلق معي برجال معهم حزم من حطب إلى قوم لا يشهدون الصلاة فأحرق عليهم بيوتهم بالنار. Ламаз дӀа а дехкийтина, шен меттана имам кхиниг а хӀоттийтина, шен цхьа группа а эцна, ламазе, жамаӀат ламазе ца баьхкина болуш болчу нехан цӀенош цӀе тесна дагадан дага ма деанера шена боху. Оццул кӀезиг хӀума ма дац цара дуьтуш дерг боху маьӀна ду-кх иза. Цара шайна хаа а ца хууш, уггар хьалха шайна зе ду деш, уьш жамаӀате ца бахкарехь, мусульманский общество бохуш долчу хӀуманна деш зе ду цара. عن ابن مسعود رضي الله عنه قال, Ибн МасӀуда аьлла ду: من سره أن يلقى الله غدا مسلما. Кханалечу къематдийнахь АллахӀан дуьхьал бусулба а волуш ша дуьхьал хӀотта лаьаш верг мила валахь, فليحافظ على هؤلاء الصلوات, оцу пхеа фарз ламаз тӀехь, и пхи фарз ламаз лардойла цо боху. حيث ينادى بهن, оцу пхеа ламазе кхайкха маццаза кхойкху, царна жоп луш. فإن الله شرع لنبيكم سنن الهدى، وإنهن من سنن الهدى. АллахӀа шен пайхамаршна нийсонан суннаташ дина, и ламазаш оцу нийсонан суннаташах ду шуна боху. قال: ولقد رأيتنا وما يتخلف عنها إلا منافق معلوم النفاق. Оцу сахьабичо боху, шайн заман чохь тхуна юкъахь ламазе жамаӀате ца вогӀуш Ӏаш ма вацара, тхуна билггал мунафикъ вуй хууш верг бен. Оцу ламазе ца вогӀуш нагахь санна цхьа адам дуй, тхуна и билггал мунафикъ вуй хаар бах, уьш бен ца вогӀуш ламазе ба бацара боху, кхин берш берг ламазе богӀуш бара. ولقد كان الرجل يؤتى به يهادى بين الرجلين حتى يقام في الصف. Цомгуш стаг вац, могуш воцуш волу стаг шен чуьра хьала а гӀаьттина, ша шен кога тӀехь оцу маьждиге хьа ца валуш волу стага, шен чохь болчаьрга ша хьалаций цу маьждиге дӀавигайша олий, хьалоций ша маьждиге хьавалаваьлча хилла, шен когаш тӀехь латта луш воцуш, могуш воцуш волу стаг шин когаш тӀехь латта луш волу шина могуш стагана юккъе дӀахӀуттуш хилла иза. Цаьршинна тӀетовжий, и дой ду, и ламаз жамаӀатца дан гӀерташ. Оццул чӀогӀа могуш вацахь, цу жамаӀате гӀерташ хилла и сахьабеш. Мунепакъах ларбала, и ял ца йита ламаз деш жамаӀатца. ومن الصائمين من يتجاوز بالأمر فينام عن الصلاة في وقتها. Марха кхобуш болчу нахана юкъахь карабо хьуна, гур бу хьуна, хуьлуш бу хьуна, ламаз хенаш чохь жамаӀатца ламаз ца дарал совнах, наб еш и хан дӀайогӀуьйтуш. وهذا من أعظم المنكرات. Иза даккхийчу хӀуманашах ду шуна боху. وأشد الإضاعة للصلوات, и ламаз дайар бохуш долчу хӀумангахь гуттар а чӀогӀа дайар ду шуна иза, цуьнан хьакъаш. حتى قال كثير من العلماء, дукха болуш болчу Ӏелам наха олуш хилла цу хьокъехь: إن من أخر الصلاة, ламаз дӀатеттинарг мила валахь, عن وقتها, шен хенах, بدون عذر شرعي, шарӀо къобалдеш бахьана доцуш, لم تقبل, и ламаз къобалдийр ма дац цуьнгара боху. وإن صلى 100 مرة, 100-зза и ламаз дахь. لقول النبي, пайхамар аьлла долу дашна тӀе а тевжина, صلى الله عليه وسلم: من عمل عملا, цхьа Ӏамал йинарг мила валахь, ليس عليه أمرنا, оха е аьлла дина омар доцуш, ай пайхамар суннатах доцуш, и иштта Ӏамал яр, فهو رد, и АллахӀа юхатухуш ю шуна къобал ца еш. والصلاة بعد وقتها, ламаз шен хенах ахь тиллийтинчул тӀаьхьа, ليس عليها أمر النبي, пайхамар боху ма бац иза боху, пайхамар суннат ма дац иза боху, صلى الله عليه وسلم, فتكون مردودة غير مقبولة, цундела и ламаз духатоьхна хир ду хьан, къобал хир дац хьан иза боху. Нагахь санна айхьа хаа хууш, цхьа а шарӀо къобалдеш бахьана доцуш, и ламаз ахьа тиллийтинехь шен хенал. Бисмиллах. ومن الآداب الواجبة, оцу марханца ваджиб долуш долу, лардан дезаш долу гӀиллакхашах ду, أن يجتنب الصائم جميع ما حرم الله ورسوله من الأقوال والأفعال. Марха долуш волу стаг, марха долуш долу адама Дала хьарам мел дина долуш долу, пайхамар хьарам ду аьлла билгал мел даьккхина долуш долчу хӀуманах, дешций далахь, я деш долчу хӀуманца далахь, цунна гена вала везаш и хилар, и хӀума цо Ӏаддита дезаш хилар. فيجتنب الكذب, харц дерг дийцарх юхавала везаш ву иза, وهو الإخبار بخلاف الواقع, долуш дерг доцуш харц дерг дуьйцуш хилча хуьлуш ду иза. وأعظمه الكذب على الله ورسوله. Оцу харц лерах уггар доккха харц лер, уггар доккханиг иза АллахӀанна, элчанна тӀехь харцо кхоллар ду. كأن ينسب إلى الله أو إلى رسوله تحليل حرام أو تحريم حلال بلا علم. АллахӀанний, элчанний тӀехь харцо кхолларх, и муха ду аьлча бо, Дала хьарам диниг хьанал ду бохуш, я Дала хьанал диниг хьарам ду бохуш, Ӏилма а доцуша и дийцар. Иза уггар йоккха харцо ю. Уггар доккха харц дийцар ду иза. قال الله تعالى, Къуръан чохь Дала боху: ولا تقولوا لما تصف ألسنتكم الكذب هذا حلال وهذا حرام. Аша ма олийла боху, шайн меттанашций харц дерг дуьйцуш, хӀара хьанал ду, хӀара хьарам ду, لتفتروا على الله الكذب, АллахӀана и шаьш и аларца АллахӀана тӀехь харцо кхуллуш. Харцо ю аша АллахӀана тӀехь кхуллуш боху, хьарам дуй, хьанал дуй бохуш, АллахӀа хьарам ду я хьанал ду аьлла билгал даьккхина доцуш долу хӀума. إن الذين يفترون على الله الكذب لا يفلحون. Оцу кепара АллахӀана тӀехь харцо кхуллуш болу нах уьш декъала хир бац шуна боху. Уьш декъала хир бац шуна, то есть декъаза бевр бу боху маьӀна ду иза. متاع قليل, кху дуьнен чохь цхьа кӀеззиг пайда-м оьцур бу цара, шаьш баллалц. ولهم عذاب أليم, беллачул тӀаьхьа лазош хила долу Ӏазап хир ду царна, оцу хӀуманна бекхам беш. АллахӀа лардойла. Аби ХӀурайрас дийцина хьадисехь деана ду, أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: من كذب علي متعمدا. Суна тӀехь харцо кхоьллинарг мила валахь, боху пайхамар. Шена тӀехь харцо кхоьллинарг мила валахь, боху пайхамар. فليتبوأ مقعده من النار, жоьжахати чохь шена меттиг кечйойла цо. Жоьжахати чу ца воьдуш вуьсур ма вац и боху. Пайхамарна тӀехь харцо кхоллар ду, Делан элчано аьлла а доцуш долу хӀума цуьнга диллар. وحذر النبي صلى الله عليه وسلم من الكذب, харцдерг дийцарх пайхамара лардина вай, ларло аьлла вайга, فقال, цо аьлла: إياكم والكذب, верийлаш, харцдерг ма дийцалаш. فإن الكذب, и харц лер, يهدي إلى الفجور, къинош тӀе нисло шуна цо. وإن الفجور, и къинош даро, يهدي إلى النار, жоьжахати тӀе вуьгу шуна. ولا يزال الرجل يكذب, цхьана стага харцдерг дуьйцучух юха ца волуш Ӏийр ма вац иза, ويتحرى الكذب, и харцдерг дийцар цуьнан ша долу дахар а долуш, حتى يكتب عند الله كذاب, АллахӀан гергахь и дӀавазийна бен, Харц луьйш верг аьлла. АллахӀан гергахь дӀавазор бу иза харц луьйш волу стаг аьлла. ويجتنب الغيبة. Оцу кепара и ларвала везаш долчу хӀуманашах ду гӀийбат дар. Тахана мел атта ду вайн, мел аттачу даьлла вайн гӀийбат дар, деллай? Ши адам вовшах кхаьчча, обязательно гӀийбат дар дезаш ду. Цхьаьна лен везаш ву. وهي, и гӀийбат хӀун ду боху, ذكرك أخاك, хьайн бусулба ваша хьехавар ду ахь, я хьайн бусулба йиша хьехаяр ду ахь, بما يكره في غيبته, цунна букъ тӀехьа цунна ца дезаш долу хӀуманца. سواء ذكرته بما يكره في خلقته كالأعرج والأعوج والأعور والأعمى على سبيل العيب والذم. Башхалла яц ахь хьехош долу хӀума цунна физический дефект делахь боху. Масалан, бӀаьрг боцуш ву иза, и до бӀаьрг боцург вац бохуш кхаьрча дуьйцуш. АстагӀа ву иза, и астагӀниг вац бохуш цунах кхаьрча дуьйцу ахь иза, и сийсазвеш. Я муьлхха цуьнгахь долуш долу дефект дац иза, и кӀезиг а хеташ, и сийсазвеш, цунна тӀехьаш ахь йийцар. Иштта делахь башхалла яц хьуна иза боху. أو بما يكره في خلقه, я цуьнгахьа цуьнан нрав бохуш хӀума дуй, цуьнан гӀиллакхаш дуй, уьш хуьлийла ахь дуьйцуш боху, башхалла яц боху. كالأحمق والسفيه والفاسق ونحوه. И до Ӏовдалниг вац, гӀийла хьекъал дерг вац, и къинош деш верг вац бохуш, иштта вуьйцуш валахь башхалла яц боху. То есть физически цуьнан тӀехь долуш долу сакхт хуьлийла иза, или цуьнан нрав бохуш долчу хӀуманца хьакхалуш хӀума хуьлийла иза. Башхалла яц иза а, важа ша дерриг а гӀийбат ду. وسواء كان فيه ما تقول أم لم تكن, цуьнгахь ахь дуьйцуш дерг далахь, башхалла яц, ахь дуьйцуш дерг цуьнгахь дацахь, башхалла яц, цунна тӀехьаш дуьйцуш ду-кх иза. لأن النبي صلى الله عليه وسلم سئل عن الغيبة, и гӀийбат бохург хӀун ду аьлла пайхамаре хаттар дича, فقال, цо элира: هي ذكرك أخاك بما يكره. Хьайн бусулба ваша, цунна тӀехьаш цунна ца дезаш долу хӀуманца ахь вийцар ду-кх хьайн бусулба ваша или хьайн бусулба йиша. Цхьаболчарна хӀун моьтту хаьий шуна? ХӀокху хьадисашкахьа, хьайн бусулба вашана тӀехьаш лера аьлча, Къуръан чохьа хьайн бусулба вешин жижиг даа лаьа хьуна аьлча, бусулба йиша ю бохучо шен бусулба йишина гӀийбат йича хӀумма дац. ХӀунда аьлча хӀокху хьахийнарг стаг ма вай. Иштта дац шуна иза. АллахӀо стагца масал даладарха лууш дерг ша гӀийбат ду шуна. И гӀийбат деш верг милла валахь башхалла яц шуна. وقيل, юха пайхамара оцу стагана тӀехьаш цуьнца дерг ахь дийцар ду аьлча, оцу хаттар дечо боху: أفرأيت إن كان في أخي ما أقول؟ И ас цунна тӀехьаш дуьйцуш дерг цуьнгахь далахьа, тӀаккха хьан вон мегар дац ша иза боху. قال, пайхамар боху цунна жоп луш: إن كان فيه, ахь цунна тӀехьаш дуьйцуш дерг цуьнгахь далахьа, ما تقول، فقد اغتبته, ахь цунна деш дерг гӀийбат ду хьуна. وإن لم يكن فيه ما تقول, ахь цунна тӀехьаш дуьйцуш дерг цуьнгахь дацахь, то есть цунна тӀехь доцург хьо кхуллуш валахь, فقد بهته, тӀаккха-м ахь цунна бухӀтан ма дина боху, бухӀтан боху, адаман тӀехь доцург цунна тӀехь кхоллар ду. И бухӀтан оцу гӀийбатал доккха лоруш ду къа. ХӀоккхахьа и бухӀтан, и гӀийбат бохуш долчу хӀуманна, бисмиллахӀ. Мел кӀезиг хӀума дац билгал дан, цхьа хьадис хьалха дан лаьа вай. Пайхамар боху цхьана хьадисехь, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен умматах муфлис мила ву хаьий шуна боху? Банкрот олий цунах? Банкрот верг шен умматах мила ву хаьий шуна боху, сахьабашка хаттар деш ву иза. Сахьабаша боху, банкрот верг шайн гергахьа материально цхьа зе хилла, ша долу даьхни дайниг ву-кх. Пайхамар боху, хӀан-хӀа боху, шен умматаха и банкрот хилларг дера ву боху, ша дуьнен чохь волу заман чохь хаза нехан санна ламазаш деш, марханаш кхобуш, сагӀанаш луш, Къуръан доьшуш, дикане гӀонехь а волуш, хаза нехан санна дуьнен чохь ял яьккхина стаг ву шуна иза боху, буьйсанна гӀуьттуш тахӀаджуд цхьаьна деш. Амма боху цо, дуьнен чохьа нехан хьакъаш эшийна вара иза боху. Хьенехан тоьхнера цо, доцчун лачкъийнера цо, хӀокхунна гӀийбат динера цо, доцчун бухӀтан динера цо, нахана тӀехь питанаш динера цо, мотт ирдича лелийнера цо, нехан хьакъаш тӀехь долуш велла вара иза, хотя дуьнен чохь Далла гергахь Делан цуьнан юкъаметтиг Ӏамал яц, и хаза нехан санна йина вара иза боху. Кханалечу къематдийнахь хьавалур боху и хьанех. Махьшар майдане хӀоран шена-шена цхьацца воккхуш йийр йолуш ма ю и хьисаб бохуш долу хӀума. Махьшар майдане хьавалийча, цунна тӀаьххье маликаш текхош хьаялош цуьнан Ӏамалш хир ю боху. ТахӀаджудаш, саханаш, цо дина диканаш, марханаш, иштта текха а еш, и лаьмнаш санна яккхий ялнаш хир ю боху цунна хьайохьуш. Шен оцу тӀехьа а хьоьжуш, шен ялле а хьоьжуш, шен дог йовха хьавогӀур ву боху, иза хӀинца-м ялсамане гӀур вара ша. Дуьнен чохь ша нахана дина зе дицделла цо, делахь АллахӀна дицделла дац иза. Охьахаавур ву боху шен мелан улле, охьахаийна, кхайкхам бийр бу боху. Хьанех, кӀант хьанехан хьесап ду деш хӀинца. Цхьанне декхар вуй иза? Цо декхар хьадала дезаш стаг валахь хьавола, цо зулам дина стаг валахь хьавола, цо гӀийбат дина стаг валахь хьавола, гӀийбат, бухӀтан динехь хьавола, и нах хьагулбелла, чаккхе йоцуш очередь хир ю боху дӀахӀоьттина Ӏаш. ХӀокху стага оцу кепара ял йохьуш кханалечу къематдийнахь Далла дуьхьал веана волуш волчу стага, цо хьийзийна, цо гӀийбаташ дина, цо бухӀтанаш дина болуш болчу нахана и нехан хьакъаш тӀехь долуш веана-кх и кханалечу къематдийнахь АллахӀна хьалха. Чаккхе йоцуш дӀахӀоьттина очередь хир ю боху. Хьан тӀе вогӀуш хӀун хилла? Я АллахӀ Дела! Дуьнен чохь суна тӀехьаш лийна ву хьуна хӀара стаг, гӀийбаташ дина хьуна хӀокхо суна. ХӀокху стеган йола тӀера хӀокхунна хьаелча реза хир варий хьо? Хир вара ша. Хьа а оьций, цунна дина ламазаш хьа а оьций, хӀокхунна дӀало. Цо дина дац, хӀокхо къахьегна, цунна ял хьа а оьций, цунна дӀалуш. Реза вуй хьо? Ву, дӀавало. Хьавола, хӀун хилла? БухӀтан дора цо суна дуьнен чохь, бухӀтан динера цо суна дуьнен чохь. Доцург кхоьллина варий суна тӀехь. Цунна йола тӀера хӀокхул дӀаелча реза хир варий хьо? Реза хир вара ша. Оцунна а ял дӀало. И очередь чаккхе ю боху, цунна диканаш. И очередь чаккхе яьлли, очередь лаьттачу хӀинца чаккхеяьлла яц. Цу нахана дина зуламаш дӀадевлла дац. Диканаш дӀадовла боху хьанех. ТӀаккха цхьаъ хьавеана тӀе, я АллахӀ, суна а ма ву и декхар ду, суна хӀара важа ма дина цо. Диканаш дӀа ма девлла цо. ХӀинца хӀун дан деза? ТӀаккха АллахӀо хьайн къинош тӀера. Хьан къинош ма ду, дуй? Ду. Оцу хьайн къинош тӀера хӀоккхул хьа а эцна, цунна тӀе кхоьссича реза хир варий хьо? Ма дера хир вара, хӀоккхул боккха бала къематдийнахь сайна тӀера баьлча реза муха хир вацара олий, оцу на очереди лаьтташ волу стеган къинош тӀера хьа а эцна, хӀокхунна диканаш лаьттинчу метте къинош ду кхин гуллуш. И очередь уьш берриг нах дӀабевллачул тӀаьхьа, цунна диканаш лаьттина долчу меттехьа лам санна лаьтташ нехан къинош ду. ХӀокхунна хьан хилла уьш? ХӀокхо дина дац уьш. Но оцу нахана цо дина зулам бахьана долуш, церан къинош хӀокхунна хьаоьцуш ду. АллахӀо иштта нийсо еш ю цо. Оцу къиношций хьалаьцна АллахӀо дӀа жоьжахати чу ласталуш ву. АллахӀ лардойла. Нехан хьакъ дуй, гӀийбат, бухӀтан, нахана юкъахь фитан дар, нехан ахча тӀехь долуш, декхар тӀехь долуш, и дӀа ца луш сознательно, нахана тохарца, массо а кепара ахь дина долуш долу зуламаш кханалечу къематдийнахь Дала оцу и нах реза биний бен хьо вуьтур волуш вац хьуна. Ахь мел дукха Ӏамал йинехь. Цундела ма мотталаш, гӀийбат, бухӀтан кӀезиг хӀума ду. Дика ду, гӀийбат, бухӀтан дина долуш долу дуьнен чохь адама, оцу къинойх Дала цунна гечдан хӀун дан деза суна? Я АллахӀ, гечдехьа суна, хьанехана гӀийбат дина ас аьлча, Дала гечдой цунна? Ца до, хӀунда ца до хаьий шуна? И къа хьуний АллахӀаний юкъахь долчуьра дӀадаьлла иза. Ахь кхин адам юкъа хьакхдина оцу къан. Уггар хьалха и гӀийбат дарна Деле гечдар деха дезаш ду ахь. ГӀийбат дарх саца везаш ву хьо, кхин цкъа а дийр ма дац ас аьлла, гӀийбат дохко вала везаш ву хьо. И айхьа гӀийбат, бухӀтан дина адамна тӀе а вахана хьанех. И до арахь, масалан, я чохь, и хьанех, хьанех, хьанех волуш хьуна тӀехьаш лийра хьуна со. Хьайн АллахӀан дуьхьа къинтӀера вала суна аьлла. И къинтӀера ваьккхина, юха оцу нахана тӀе а вахана, ша оцу лийна волуш болчу нахана тӀе а вахана, вежарий, оцу хьанехана чӀогӀа хьашт доцуш, гӀуллакх доцург дийцина ас шуьга. Ас дийцинарг дуьхьал гӀуллакх доцург дара, сайн гӀуллакх доцург дийцина шуна, ас доцург дара ас дийцина. Шайн Делан дашна дуьхьал ас дийцинчунна тӀе а товжий, хӀума ма леладелаш. Оцу нахана хьалха и стаг дӀа а цӀанво цо, и стаг къинтӀера воккху цо, дохко а волий, тоба а дой, оцу къах дӀахедий, тӀаккха гечдеш ду АллахӀ. Гечдеш дац, ахьа шен гечдар дехча, и стаг къинтӀера ца воккху. И стаг ахь цӀана а ца вахь, Дала хьуна гечдеш дац оцу къан. Ахь мел дукха тоба дичи, и къа кханенчу къематдийнахь АллахӀна хьалха расчёт ян езаш ду хьан. Потому что и стаг къинтӀера ахь ца ваьккхина дела. ولقد نهى الله عن الغيبة في القرآن وشبهها بأشبع سورة. Сийлахь волуш волчу АллахӀа Къуръан чохь хьарам дина вайна, дихкина ду вайна гӀийбат дар, магийна дац вайна иза. ЧӀогӀа ирчу суьртах тардеш масал далийна вайна Дала иза. شبهها بالرجل يأكل لحم أخيه ميتا, шен велла волуш волчу бусалба вешин дакъа дууш волчу стагах тарвина гӀийбат деш верг Къуръан чохь Дала. Муха боху хьажийша Дала? ولا يغتب بعضكم بعضا, ма де вовшийн гӀийбаташ, боху Дала. أيحب أحدكم أن يأكل لحم أخيه ميتا, хьайн велла волуш волчу бусалба вешин дакъа даар дезар дарий хьуна, боху Дала. Хьайн велла волуш волчу вешин дакъа даар дезар дарий хьуна аьлла хьоьга хатта а хаьттина, ахь хьайн бӀаьргаш чохь, хьайн коьрта чохь и представить ма динна, цхьа хьуна жирга ма хетий хьуна иза, гӀо ма хетий хьуна иза. فكرهتموه, ца дезий шуна и, боху Дала. Иштта ду шуна аша деш дерг. Ахь гӀийбат дечу заман чохь хьайн бусалба вешин дакъа дууш ву хьуна хьо, боху. Ма де и, боху Дала. ГӀийбат, ас ма-аллара, вай ма-аллара, гӀийбат бухӀтанал лахара къа ду шуна тӀаккха. БухӀтан деш волу стеган хьал муха хир ду? وأخبر النبي صلى الله عليه وسلم أنه مر ليلة المعراج بقوم لهم أظفار من نحاس يخمشون بها وجوههم وصدورهم. Пайхамар стигала хьалавоккхуш волчу буьйсанна Жабраил маликега АллахӀо жоьжахати чу вигийтина. Чу вигийтина аьлча, чу хьажийтина, жоьжахати чу хьажийтина иза. Оцу жоьжахати чу хьаьжча, оцу жоьжахати чохь цунна цхьа тоба, цхьа нах гира боху. Еха эчиг маӀарш йолуш, и маӀарш шайн яхьаш тӀе хьоькхуш, шайн яхьаш этӀош, шайн грудаш тӀе хьоькхуш, шайн грудаш этӀош. Шаьш шайна иштта и Ӏазап луш, иштта этӀош, этӀош, цӀих буьзна нах гира боху цунна жоьжахати чохь. Цецваьлла, فقال, пайхамар хаьттира боху: من هؤلاء يا جبريل؟ Вай оцу кепара, оцу Ӏазапехь болуш болу и нах, и хӀун нах бу? ХӀун дина нах бу уьш? ХӀун бекхам бу аьлла хаьттича, قال, Жибрилца элира боху: هؤلاء الذين يأكلون لحوم الناس. Дуьнен чохь болу заман чохь гӀийбаташ деш, шайн бусалба вежарий, йижарий жижиг диъна нах бу уьш. ويقعون في أعراضهم, церан сий тӀе гӀерташ бара уьш, церан сий тӀе гӀерташ, царна гӀийбаташ, бухӀтанаш деш лелла бара уьш дуьнен чохь, церан декъий диъна бара уьш, цунах масал иштта ма далийна Къуръан чохь Дала. Цундела хӀокху жоьжахати чохь шаьш шайна иштта бекхам бойтуш хьийзош бу уьш Дала. Дала лардойла вай. ويجتنب النميمة, нахана юкъахь мотт эладита леладарх а лардала дезаш ду вай. Марха долуш муххале, марха доцу заман чохь шен дахар чохь. وهي نقل كلام شخص في شخص إليه. Хьанех, хьанехо хьоьх лаьцна хӀун бахара хаьий хьуна? И бахара хьуна цо. Цо ца аьлларг тӀе а тухий дӀаволуш ву иза. И цо аьлларг дӀадахьа йиш яц цунах фитна хир делахь. И хӀокхунгара цхьаъ даккха а доккхий, води хӀара волчу хьа а вогӀий, хьалийла цо хьоьх лаьцна хӀун бахара хаьий хьуна, хьо ма боьха хӀума бахара цо. ХӀун динга бахара цо бохуш, хӀокхунгара хабар дӀададдой, цига дӀададдош, цуьнгара хабар хьададдой, хӀокхунга хьададдош, оцу шина адаман юкъахь фитна деш ду цо. ليفسد بينهما, цаьршинна юкъахь бохам бан. И беш а бу цо и мотт эладитарца. وهي من كبائر الذنوب, даккхий къиношах къа ду шуна боху иза, мотт эладита леладар нахана юкъахь. وقال فيها رسول الله صلى الله عليه وسلم, оцу мотт эладита леладар хьокъехь ма боху пайхамар: لا يدخل الجنة نمام, и мотт эладита лелош долу адам ялсамани чу гӀур ма дац. وفي الصحيحين من حديث ابن عباس رضي الله عنهما أن النبي صلى الله عليه وسلم مر بقبرين فقال. Цхьана дийнахь пайхамар дӀавоьдуш, цхьана шина каш уллехула тӀехволуш вара боху пайхамар, ладогӀалаш. Пайхамар элира боху оцу шина кашеге хьаьжна, АллахӀо хаам хоуьйтуш ма хиллай цунна. Пайхамар хиларх тера муӀжизат, цхьадолу хӀума хоуьйтуш хилла пайхамарна. إنهما ليعذبان. ХӀинца в данный момент иштта шина каш чохь волу ши адам АллахӀо Ӏазап Ӏовшуьйтуш ву уьш, элира боху цо. Ӏазапехь ву и ши стаг хӀинца. وما يعذبان في كبير. Цаьршимма лардинехьарий, ма доккха хӀума бахьанехь вац уьш. То есть, цаьршимма лардан хиънехьарий, Доккха хӀума дацара уьш лардан дезаш верг, хӀокху хӀумане ца кхача, боху пайхамар. Юха боху цо: «أما أحدهما», цаьршиннах цхьаъ Ӏазап Ӏовшуш ву шуна, «فكان لا يستنزه من البول». Хьатта жима гӀуллакх ша кхочушдича, дика цӀано еш вацара и боху. Мух-муха цӀано йина дӀаводар иза боху. Цо цӀано дика ца яр бахьана долуш, и хьатта цуьнан чуьра ара а дуьйлуш, бедар тӀехь хьатта дош шен ламаз до бохуш лелий таг дӀа. ЦӀанон тӀехь, хьаттах цӀано яр тӀехь ледарло еш вара иза боху. Цундела Ӏазап Ӏовшуш ву шуна и чохь цхьаъ боху. Хьажалаш. «وأما الآخر», шолгӀаниг Ӏазап Ӏовшар бахьана боху, «فكان يمشي بالنميمة», нахана юкъахь мотт эладита леладеш стаг вара иза боху. И ши хӀума бахьанехь кош чохь Ӏазап Ӏовшуьйтуш ду цаьршинна боху пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. «والنميمة فساد للفرد والمجتمع». И мотт эладита леладара, цунах зе долу боху адаман шена цхьанна а долу, тобанна а долу цунах зе. «وتفريق بين المسلمين», бусалба нах вовшийн къастабар ду и мотт эладита леладар. «وإلقاء للعداوة بينهم», царна юкъахь вовшийн мостагӀалла хилийтар ду цу мотт эладита леладарца. Къуръан чохь боху Дала пайхамаре: «ولا تطع كل حلاف مهين». МуьтӀахь ма хилалахь, ладоьгӀуш ма хилалахь. Бакъ валахь, вацахь, дуйнаш дууш, харцдерг дуьйцуш волчу адаме. «هماز», гӀийбаташ деш, луьйш, даим нехан сакхташ дуьйцуш, «مشاء بالنميم», нахана юкъахьа мотт эладита лелош болчаьрга. Ла ма дегӀалахь, я муьтӀахь ма хилалахь царна. «فمن نم إليك نم فيك». Хьоьга нехан эладиташ дуьйцуш верг, хьоьх лаьцна кхечаьрга дуьйцуш ву хьуна эладита. Правило ю иза. Цхьаъ хьавеана хьоьга луьйш вуй цхьана нахана. Хьуна букъ ма тоьхна, хьуна иштта луьйш ву хьуна иза цига дӀа а вахана. «فاحذره», цунах ларлолахь боху. Мотт эладита деш волу стаг хьайна тӀевеаний, ахь и саца ца вой, хьоьца а мотт эладита цо кхечаьрца деш долу. Хьайна тӀе ма веа, сацо везаш ву и сразу. «ويجتنب الغش». Нах лебарх. Нах леба а йиш яц шуна. Нах лебар Ӏаддита дезаш ду шуна бусалба стаг. Хила йиш йолуш хӀума дац шуна цуьнгахь иза. «في جميع المعاملات», муьлхха ша лелош долуш долчу хӀуманашкахь, «من بيع وإجارة وصناعة ورهن وغيرها». Йохк-эцарехь хуьлийла иза, нахаца ахь лелош йолу юкъаметтиг муьлхха в аренду луш йолу хӀумангахь хуьлийла иза, ахь еш йолчу хӀумангахь хуьлийла иза. Я башхалла яц, нахаца ахь лелош долуш долчу хӀумангахь и нах лебеш хила йиш яц шуна. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, цу хьокъехь аьлла: «من غشنا فليس منا». Вай ледеш верг вайх вац боху. Кхечанхьа боху: «من غش فليس منا». Нах лебеш верг вайх вац боху. Лебеш боху, цуьнан масал далош эр ду вай. Духкуш товар ду ахь базарахь. Гали дуьззина кӀа ду-кх ахь духкуш. ТӀе дугӀу и гӀина, тӀадина ду иза. ТӀе дан кӀа хьоьгара наха оьцур дац, хӀунда аьлча иза пайдехь доцу дела, царна оьшуш долчу хӀуманна. Ахь хӀун до? ТӀехулара тӀединиг дӀа а доккхий, цу тӀе кхиниг, декъаниг тӀе до, тӀе тосу ахь, нахана тӀехулахь дерг санна, бухахь дерг ду моттий. И ду-кх гӀиш, нах лебар. Йоьхна машен юхкуш ву хьо, и дӀайуьттуш басар дӀа а хӀоттийна, цо хьоьгара хьа а эцна, и цӀа ма кхаьчча, я кхана, я кхана Ӏийча и машен юхур йолуш ю, ахь къайладаьхна-кх иза. И сакхт къайладаьхна дӀайоьхкина ахь, тӀаккха нах Ӏехийна ахь. Йоьхна тиша, пайдехь йоцучу квартира дика йолуш санна, басар подар а дина дӀа а хӀоттийна, цуьнан сакхташ къайладаьхча нах бахийтина-кх ахь. Чу бахана кӀири а далий, ши-кхо де а далий, чуьра сакхташ хьан гучудийла дуьйладелла царна. Эцу тӀехь нах лебина. Муьлхха айхьа нахаца лелош долчу хӀумангахьа и нах лебар, и хӀума лелош волу стаг пайхамар шех вац аьлла. Ша пайхамар оцу нахах дӀацӀанвелла ву, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. «وكل كسب من الغش فإنه كسب خبيث حرام». Оцу кепара нах лебеш, ахь цаьргара даьккхина долуш долу и даьхни, ахча, бохча, иза боьха ахча а ду хьуна, хьарам ахча а ду хьуна боху. لا يزيد صاحبه إلا بعدا من الله. Оцу ахчано хьо АллахӀан гена ваккхар доцург хьуна бийр болуш пайда а бац хьуна боху. ويجتنب المعازف, музыкальный инструменташ бохуш хӀума ю. Оцарах ларвала везаш ву хьуна боху, шен марханна лерам беш бусулба стаг. Башхалла яц уьш муьлххаш елахь боху: Ӏад хьакхар, гитара, скрипка, ва вайн мел йойуш йолу пианино, баян, любой, башхалла яц шуна, муьлхха музыкальный инструментах ларвала везаш ву иза боху. لأنها حرام. И хьарам йина йолу дела. وتزداد تحريما وإثما إذا اقترنت بالغناء بأصوات جميلة. И хьарам хилар, и музыкальный инструменташ хьарам хилар, кхин чӀогӀа хуьлуш ду хьуна, нагахь санна ахь иза хаза аьзнашций, йишнашций цхьаьна хӀотта а хӀоьттина гулдича. То есть под музыкальные инструменты лоькхуш йолу йишнаш, тӀаккха кхин чӀогӀа хьарам хуьлуш ю хьуна иза боху. وأغان مثيرة. قال الله تعالى. Къуръан чохь Дала цу хьокъехь аьлла аьлла деана аят: ومن الناس من يشتري لهو الحديث. Нах Ӏехош, нах тилбеш, хӀуманаш оьцуш нах бу боху Дала. ليضل عن سبيل الله بغير علم. Ӏилма а доцуш и нах цу хӀуманашций тилла а бан. Оцу шаьш оьцуш йолуш йолу, нах Ӏехош болу хӀуманашций нах тилла а бан. ويتخذها هزوا. أولئك لهم عذاب مهين. Царна сийсаз хир долуш долу Ӏазап хир ма ду аьлла. Цу аят хьокъехь, وقد صح عن ابن مسعود, Ибн МасӀуд сахьабичо боху, رضي الله عنه، أنه سئل عن هذه الآية. И аят муьлхачу хьокъехь, мичу хӀуманна хьокъехь доьссина ду аьлла шега хаттар дича, فقال, цо жоп луш элира боху: والله الذي لا إله غيره. Ша воцург шена Ӏибадат дан хьакъ долуш, кхин цхьа а Дела воцчу АллахӀ чӀагӀо ма йо ша, هو الغناء, йиш лекхар ма ду аьлла, элира боху цо. وصح أيضا عن ابن عباس, Ибн Ӏаббасах, Ибн Ӏумарах, Ибн Касирс хьахийна долуш долчу, Джабирах, Ӏикрамах, СаӀид ибн Джубайр олучух, Муджахид олучух ва عن الحسن, уьш хӀинца багарбеш берш, табиӀинаш, сахьабиш бу, Ӏелим нах бу уьш. Цара боху: نزلت هذه الآية, и аят доьссина ма ду, في الغناء والمزامير. Музыкальный инструменташий, йиш лекхарий, оцу ши хӀуманах лаьцна доьссина ма ду иза боху. То есть и хьарам деш доьссина аят ма ду и боху. وقد حذر النبي صلى الله عليه وسلم من المعازف, оцу музыкальный инструменташах пайхамар вай лардина ду, وقارنها بالزنا, и музыкальный инструменташ использовать деш долу адам зина деш долчу адаманций цхьаьна хӀоттина, цунах тардина ма ду боху пайхамар цхьана хьадисехь. فقال صلى الله عليه وسلم, цу хьадисехь пайхамар боху: ليكونن من أمتي أقوام. ТӀаьхьара заман чохь шен къоман юкъахь цхьа нах бовр ма бу боху. يستحلون الحر والحرير والخمر والمعازف. Диъ хӀума хьарам долуш долу хьанал деш. Зина хьанал дийр ду цара, шовкъ хьанал дийр ду цара боьрша нахана, къаркъа малар хьанал дийр ду цара, музыкальный инструменташ хьанал еш хир бу уьш, аьлла пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. И хьадис Сахьихул Бухари чохь деана ду аьлла ду. Имам ма тахар бу уьш. Керста болуш, ма бусулба. Бу дера, бу дера. Бусулба бу бохуш болу нахана юкъахь гучубохуш бу уьш. Дера бу. Керста нах аьлча вай сецца ма ца до. Бусулба бу бохуш болчу наха олуш ду иза. فالحر الفرج والمراد به الزنا. Оцу хьадисехь хьирр аьлла деана долуш долу дешна лууш дерг Ӏоврат ду боху. Оцу Ӏоврат цигахь хьахдар лууш дерг зина ду боху. ومعنى يستحلون أي يفعلونها فعل المستحل لها بدون مبالاة. Иза цара магадеш санна деш хир ду боху иза. Атта а долуш. Къа ца хеташ, атта а долуш, магадеш долуш санна, хьанал долуш санна деш хир ду цара боху. وقد وقع هذا في زمننا, хӀокху вай заман чохь хӀинца долуш ду кхунна иза боху. Музыкальный инструменташ хьанал ю, хьажалаш. Музыкальный инструмент хьанал ю, и йиш локхуш болу нах гӀазотехь бу, чуть ли дона, велча дона, гӀазоте кашнаш дӀаволла а везаш, гӀазотан чурт тӀе догӀа а дезаш, хьал санна дуьйцуш ду-кх цара цунна хьал. ТӀаккха хӀара яц иза. Мичахь йиш локхуш ю музыкальный инструмент йоцуш? فكان من الناس من يستعمل هذه المعازف أو يستعملها كأنها شيء حلال. ХӀинца хьанал хӀума йолуш санна лелош ма ду иза боху. وهذا مما نجح فيه أعداء الإسلام بكيدهم للمسلمين. Бусулба нахана тӀехь шайн мекарло чекхъяккхарца керста нах толам баьккхина хӀума ду иза боху. حتى صدوهم عن ذكر الله. Оцу эшаршций Дела хьехорах бух ма тоьхна цара уьш боху. ومهام دينهم ودنياهم. Дуьненахь, динехь шайн пайдехь долуш долчу хӀуманах бух ма тоьхна цара уьш оцу эшаршций боху. ХӀинца хьо дӀахьаьжча массо а меттахь, остановкехь, школехь, массо а меттахь наушникаш йоьхкина иштта тоьхна, шайн под музыка Ӏаш бу кегийнаш, баккхийнаш, стен, борша, берриге. وأصبح كثير منهم يستمعون إلى ذلك أكثر مما يستمعون إلى قراءة القرآن والأحاديث وكلام أهل العلم المتضمن لبيان أحكام الشريعة وحكمها. Таханлерчу дийнахь оцу музыке ладугӀуш берш Къуръани, хьадиси, Ӏеламнехан пайдехь къамелачул а оцу эшаршка, музыке ладугӀуш карабо хьуна боху. فاحذروا أيها المسلمون نواقض الصوم ونواقصها. И марханаш дохор долу, и марханаш эшор долуш долчу хӀуманашах ларлуш хилалаш боху вай цундела. وصونوه عن قول الزور والعمل به. Цундела шайн марханаш олуш долуш долчу вон дешнашах, еш йолчу вон Ӏамалах лардойла шайн марханаш. Вай хьалхо хьахийра хьадис, юха хьахдо вай хӀокху, юха деана ду иза. قال النبي, пайхамар боху, صلى الله عليه وسلم: من لم يدع قول الزور والعمل به والجهل, марха багахь долуш, вон къамелах, вочу Ӏамалах, къинош летадарх вуха ца волуш верг мила валахь, فليس لله حاجة, АллахӀ хьашт вац шуна, في أن يدع طعامه وشرابه, и адам меца Ӏарх даар-малар Ӏаддитина. Хьашт вац ша боху. То есть хьуна цунах цхьа а пайда хир бац боху маьӀна ду иза. Нагахь санна хьо боьха бага екош валахь, хьо харц дерг дуьйцуш валахь, хьо вон Ӏамал еш, къинош летош валахь, хьо меца Ӏарх пайда хир бац хьуна боху. Джабир бохуш волу сахьабичо боху: إذا صمت, хьо марха кхобуш вуй, فليصم سمعك وبصرك ولسانك عن الكذب والمحارم. Хьан желудок меца Ӏайтина ца Ӏаш, хьайн бӀаьрса а лардойла хьарамчух, хьайн мотт ларбойла, хьайн хазар лардойла харц дерг дийцархий, хьарам мел долчу хӀуманахий. ودع عنك أذى الجار, лулахочун зе дар дуьтийла ахь. وليكن عليك وقار وسكينة, хьо маьрша хуьлийла массарна. ولا يكن يوم صومك ويوم فطرك سواء. Верийла ахь боху, хьан марха кхобуш долу де, хьан марха ца кхобуш долу де цхьатера ма хилийталахь боху, оцу хьайн мархан лерам беш. اللهم احفظ علينا ديننا, хӀай везан Дела, тхуна тхан дин ларде ахь. وكف جوارحنا عما يغضبك, хьо тхуна оьгӀаз вогӀуьйтур волуш долчу хӀуманашах тхан дегӀан меженаш ларъе ахь. واغفر لنا ولوالدينا, тхуна, тхан дайшна, наношна гечде ахь. ولجميع المسلمين برحمتك يا أرحم الراحمين. Ша волу бусулба стагана а, бусулба зудчунна а гечде ахь. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.